hay una señora que tiene una hija de 22 años. 22 años. Es ciudadana, nacida en Estados Unidos, pero bueno, esta señora dice que todo el mundo le ha dicho que no puede arreglar porque su hija no está en el Army. Para personas que tienen hijos ciudadanos en el Army, sí, a veces es una opción para ellos. Hay manera, pero no es necesario, no es un requisito. Hay otras opciones disponibles para ella para poder conseguir un permiso de trabajo, un número de seguro social y arreglar la residencia con un hijo ciudadano mayor de 21 años. Puede hacer todo aquí sin tener que salir el país, aun con una entrada sin visa. Entonces sí hay esperanza para ella. Así que si usted tiene alguna duda, piden su consulta virtual en cualquier lugar de Estados Unidos con la abogada Constance Wanamaker, porque sí hay esperanza. Sí hay esperanza.